Rato pasa di 2 or di marduga, nos a haci deteccion di un boto cu ta pa nos, nos ta considera como verdacht. Anto nos a haci un onderzoek. Ora cu nos a bay pa intercepta e boto, e ya caba tabata yegando tera, anto nos a logra di pone man riba e boto aki terwijl cu e ta saliendo bek for di nos costanan den e area di Mangel Halto, Santo Largo. Anto ora ey a cuminsa un buskeda masal tambe den samenwerking cu KPA, dus cu polis, den e area di Santo Largo, Mangel Halto. Y esey a resulta den captura, in ieder geval te awor aki nan, di nuebe persona, excluyendo e capitan ta di 10 persona cu a wordo captura. E boto a wordo tuma den beslag. Capitan, as we speak, ta wordo interroga na Warda Polis San Nicolas, San Nicolas, correcto. En conexion cu sospecho di transporte di hende, transporte ilegal di hende, mensensmokkel. No? Dus por remarca tambe e samenwerking cu a bin de inmediato despues cu e melding a drenta pa nos seal af e lugar, e area unda cu e aanlanding aki a tuma lugar, y esey a conduci tambe na e captura di e ilegalnan. E tambe tabata tin inzet di nos helicopter cu a yuda nos tremendamente tambe den localisa e hendenan den e area. E area aki ta un area dificil pa busca hende den e mangrovenan. Anto door di ayuda tambe di, dus ban pone bista di aire, e buskeda awor asina mas efectivo, unda cu e hendenan a wordo captura tambe den e proceso. Venezolano? Venezolano? Te awor aki nos no tin e confirmacion riba tur nacionalidad di hendenan, pero si, gran mayoria ta venezolano, mi no por sluit uit cu tur ta venezolano. Homber? Hende homber, hende muhe, mucha Hende tambe. Homber te awor aki nan, hende homber. Nos no ta sluit uit tampoco cu tin mas hende den e area, den e mangalan scondi. Esey, as we speak, nos coleganan ta ter plekke ainda, ta buscando e area pa make sure cu nos no a skip.